Правительство ҫуртӗнче паян инвестици климатне лайӑхлатасси пирки калаҫрӗҫ. Шупашкарти аэропорта юсаса ҫӗнетес ыйтӑва кун йӗркине ахальтен кӗртмен. Вӗҫев валли хӑтлӑ условисем йӗркелемелле. Ку чи малтанах регион ячӗ-сумӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Шупашкарти аэропорта юсаса ҫӗнетесси паян хускатнӑ ыйту мар. Юлашки ҫулсенче пассажирсен шучӗ палӑрмаллах ӳснӗ. Ку ӗҫ пахалӑхне те витӗм кӳрет. Социаллӑ сетьсенче те сӳтсе яваҫҫӗ ҫакна. Эпир Шупашкартан Турци ҫӗршывне икӗ хутчен тата Крыма вӗҫнӗ. Сумкӑсене илнӗ чухне ҫеҫ чылай кӗтрӗмӗр. Таможня тӗрӗслевӗ витӗр тухнӑ чухне пӗчӗк залра 3 сехет ларма тиврӗ. Пассажирсен терминалне ҫӗнетме палӑртнӑ. Шупашкарти аэропорт ӗҫне йӗркелесе пыракан МАЧ пӗрлешӳ пӗлтернӗ тӑрӑх, халӗ ҫӗр лаптӑкӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яваҫҫӗ. Это предполагаемая... Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, вӑл федераци ҫӗрӗ ҫинче вырнаҫнӑ аван перрон енне тухӗ. Иккӗмӗш вариант муниципаллӑ лаптӑк. Халӗ шӑпах унта парковка вырнаҫнӑ. Хулаҫум лапамӗ Чернура. Кунта малашне пӗр сехетре 190 ҫын кӗрсе тухӗ. Аэровокзал комплексне юсаса ҫӗнетме 500 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Ҫавна май кунти техникӑна та улӑштарӗҫ. Сусӑрсем валли те хӑтлӑ условисем йӗркелӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев аэропортра парковка тӑвассине те пӑхса хӑвармалла терӗ. Скворцов тӳремӗнче автомашина лартма вырӑн ҫукки пысӑк йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Аэропортри юсав ӗҫӗсене тепӗр 4 ҫултан вӗҫлеме палӑртнӑ. Малашне рейссен шутне те ӳстересшӗн. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дима Ковалев, Андрей Спиридонов.